Sami-sami. Yo. Mancing gawe. Yo. O I I R. Yo. A. O. Wargi Gajah Mitra sadaya dipayun pribados sapara kanca paralun anu kasuhun jembar hampuraan teda weninggali anu pamrih maksad narata seni budaya Sunda nu pinuh ku tradisi. Yuk urang sami-sami mumule, yuk urang sami-sami ropea, dialus-alus sangkan bayus, dihade-hade sangkan sae, dilerapi sangkan lestari tur abadi. Yuk urang sami-sami ngahiji dina wadah seni budaya Sunda nu kiwari gesan digarap ku pangersana Nyai Jaipong Sekar Dewi Sekar Jaya Kidan Sabita. Au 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 au. Eh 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 ai ai eh eh eh. Ayo orang sami-sami rojong, orang sami-sami dedel seni budaya Sunda nu kiwari rojong apa barengan garawe sauyuna. Yo bebarengan dinawangan jaipongan nu kiwari kesan digarap ku Nyai Jaipong Dewi Sekar Jaya anu dipimpin langsung ku pangarsana Kidan Sabita anu alamatna ti kampung Belitan, Kampungan Tanjung Belitan, Desa Tanjung Rasa, Kecamatan Patok Besi, Subang. Keluarga sana ibu bapak sadaya sakeluargi dilararaga tasakur bini manjepitana putra anu mudah-mudahan panganten sunat sing dijantenkeun putra nu soleh berguna kanggo nusa bangsa katut nagarana tumut kan guru-guru sareng sepuh-sepuhna taat kana ajaran-ajaran agamana. Aya dina lindungan Allah Subhanahu wa taala kanggo salabas. Ayo batur urang sami-sami rojong, sami-sami dedeung. Urang sami-sami saksi, sami-sami tongton pagelaran seni jaipong anu libur ku pangaresana Bapak Kidana Sabita anu pamudah-mudahan ya sing jantena panglipur kana kapumpang beberekana mana panggeuing pamatri ati kanggo mitra kanca wargi sadaya nyanggakeun ieu hiburanana. Kumpul. Yo. Yo. Uh-oh. Dewi Sekar Jaya dan Sabita. Pasir eta jalan lama ka Sindang Parna. Ayo. Lali lali, hey lali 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 lali, hey hey hey, hey up up hey up up up, hey lali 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 lali, lali lali lali. Cinta lir ibarat kalangkah deket anggang bisa diatur ku urang. Cinta taya bulan karnembungan rapok jodoh akhirna datang sorangan. Aduh aduh cinta, aduh aduh cinta. Cinta tanda ke carita, aduh aduh cinta, aduh aduh cinta. Cinta panjang lalakona. Cinta lir ibarat kalangkah deket anggang bisa diatur ku urang. Aheni bos muda. Cinta taya bulan karnembungan repok jodoh akhirna datang sorangan. Aduh aduh cinta, aduh aduh cinta. Apunten Ahendi nya urang leungiteun kawih we dunungannya. Ngolebatna mung sakedapan nembongan ukur ngemutan mangsa lawas nu ngalakonan kiwari kagambar deui dina implengan dina anteung lamunan manteu mantengkeun rasa katineung nineng deui ari nineng deui dina sawangan kunaon sok rajeun datang lambey salira ibu ngagupai rasa soca salira tetepna ngahudang cinta sagagang kembang kaheman saurna tawis katresna janten saksi geter asih urang duaan. Amprok deui paamprok patepang sono amprok deui naha lain ti bareto tepang deui tepang deui patepang asa can lemi tepang deui naha lain ti kamari kuring daek langlayangan asal sarua benangna kuring daek ngalayanan asal sarua belana itu saha nungtun. Deui amprok deui paamprok patepang seneng amprok deui naha lain di bareto amprok deui paamprok patepang seneng amprok deui naha lain di bareto majar maneh mereka huma kacaingan jingjing gending majar maneh cangkang karunya lami-lami nganyeri paribasa nganyam sama mengketan bari motongan paribasa neang angan eta ngadeukeutan popotongan. Potret manehna nu katampa minggu kamari di figuraan disimpen di hade-hade anteng ditetep jadi batur dina simpe. Aduh endahna mapaesan taman hate potret manehna potret manehna ditilitik sidik-sidik ditetepi pulang balik aku manis baik potret manehna potret manehna socana imutna tetepna sagalana. Socana imutna dedehna sagalana jager kuring aduh beda. Pasir jalung. Hey la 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 la, hey yo dulur. Hey hey hey. Paguyuban Pangroid Nyai Yai Bong Dewi Sekar Jaya adipin langsung ke pangersana Bapak Kidang Sabita kahibur kersana Pasaibu Alpukasa kulawargi dina raga tasakur bini manyepitan putrana. Cek A 1 2 2 3 terus dicoba. Jang Heru ya orang sami-sami mancen gawe cuah. Cik A 1 2 2 3 terus dicoba. Bapak Ibu sadaya atur pina acara hiburan orang di Ngawitan. Pribados selaku pinutur lagu pangjajap acara hiburan dina wengi ieu bade nyanggakeun salam kaislaman. Cik cik a cik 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 lo cik. Sekali di pribados bade nyanggakeun salam kaislaman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Wabihi nasta'in ala umuri dunya wadin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain amma ba'd. Bapak Ibu sadaya tipayun yuk urang sami-sami manjatkeun puja sadareng puji syukur kehadirat ilahi Rabbi Allah Subhanahu wa taala aja wa jalla anu pamudah-mudahan sholawat sinareng salamna dilimpah ruahkeun dikolocor gontorkeun kanggo kajungjunan urang sadaya pangersana Sayyidina Habibina wa Maulana Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katut keluarga-keluargana sareng para sahabat-sahabatna oge tabiin tabiina. Oge anu pamudah-mudahan urang-urang sadaya selaku umat mantena anu tumut pinuturkeun ajaran-ajaranana kenging sapaat dugi ka yaumil kiamah. Amin ya Allah ya Rabbul alamin. Wargi kan samitra sadaya tipayun pribados satu acana majeng acara puncak da hiburan di wengi ieu teu uleh-uleh bade ngaturkeun rebu-rebu nuhun laksa ketika bingahan kau kakersana ais pangampih Papayung Agung nu ngahiyuk dayeuh ngolah ieu desa Pangersana Bapak Lurah katut reng-rengan di atasan kabawahan anu ku pribados dipihormat. Tekantun kau kasadayana para sepuh pini sepuh, tokoh-tokoh masyarakat, tokoh pemuda Karang Taruna, tokoh agama alim ulama, oge kairing sadayana tokoh-tokoh di lembaga LSM, LPM, oge lembaga-lembaga anu sanesna anu sami ku pribados dipihormat. Wabil khusus atau kanggo kakersana Bapak Muspika tingkat kecamatan pangersana Bapak Camat katut reng-rengan di atasan ke bawahan oge tekantun kersana Bapak Babin Saade Babin Maspol anu sami ku pribados dipihormat. Tekantun kersana Bapak Ibu Hajat kairing atau sadayana para pemangku penanggung jawab hajat anu sami ku pribados dipihormat. Wargi kan samitra sadaya tipayun pribados dina wengi ieu bade nyanggakeun sababaraha acara. Acara kahiji acara pembukaan anu parantos kasanggakeun ku pribados atau acara kedua urang sanggakeun ku mangrupi acara sambutan. Sambutan kahiji disanggakeun ka kakersana Bapak Saibul Hajat, sambutan anu kadua disanggakeun ka kakersana Bapak aparatur pemerintahan setempat. Acara katilu acara inti, acara puncak. Nah, hei sawengi jeput semalam suntuk bilih nyangkolong kana waktos dihaturanan kau kakersana Bapak Saibul Hajat. Barangkali dari Bapak Saibul Hajat ataupun wakil dari Bapak Saibul Hajat barangkali mau meluangkan sepatah dua patah kata untuk menyampaikan acara sambutan-sambutan para tamunya. Waktu dan tempatnya kami persilahkan dengan segala hormat. Sekali lagi barangkali dari Bapak Hajat mau meluangkan sepatah dua patah kata untuk acara sambutan para tamunya. Waktu dan tempatnya kami persilahkan dengan segala hormat. Ada nggak ada Pak sambutan dari Bapak Hajat? Sekali lagi mohon informasinya. Pak Hajat ada nggak Pak sambutan dari Bapak Hajat ataupun wakil daripada Bapak Saibul Hajat, mewakili Bapak Saibul Hajat barangkali mau menyampaikan acara sambutan pada para tamunya. Waktu dan tempatnya kami persilahkan dengan segala hormat. Rupina sambutan di Bapak Saibul Hajat dianggap cekap. Urang sanggakeun sambutan anu kadua. Barangkali dari bapak-bapak aparatur pemerintahan setempat mau menyampaikan program-program pemerintah terhadap masyarakatnya di bidang kepemerintahan ataupun di bidang-bidang lainnya. Waktu dan tempatnya kami persilahkan dengan segala hormat. Barangkali dari Bapak Wakil, Bapak RT, dari Bapak Jurtulis, ataupun langsung dari Bapak Lurahnya barangkali mau menyampaikan program-program pemerintahnya pada masyarakatnya. Waktu dan tempatnya kami persilahkan dengan segala hormat. Langsung Pak, rupina sambutan di Bapak aparatur pemerintahan setempat dianggap langsung saja. Rupina parantos culuk ada waktu ninggang mangsa anu laulina nitis wancieun mustari dongkap acara inti acara puncakna hiburan tipayun pribados sapara kanca ti keluarga besar Nyai Jaipong Dewi Sekarjaya Jaja Bapak Kidan Sabita Grup sate acana prungna manggung prakna ngawitan kumangopi acara hiburan. Sihapunten anu saageng-agengna manawi kirang tata titina kirang sopan santuna oge marawi nyanggakeun ieu hiburanna kirang nyugemakeun kirang memuaskeun sihapunten anu saageng-agengna. Rupina tipayun sate acana nyaosan pamundut atanapi atensi ti sadayana para penggemar sinareng para simpatisan langkung tipayun pribados saring-ringan bade nyanggakeun lagu buhun, lagu karuhun, tawis gapuraning pangbuka gapura lawang hiburan anu mana parantos ngajantenkeun ada tradisi ilahar kaprah. Diucapan wilujeng linggih, wilujeng nonton, kalayan wilujeng hiburan. Urang sanggakeun hariring gangding ibu juru kawih anu mimiti haleuang tembang ibu juru sekar anu munggaran ngalangkungan dina tawis lagu. Ye boy, geboy eta geboy, geboy. Yang Heru Allah geboy, Allah geboy deui, Allah geboy sakali deui. Allah geboy, Allah lengoy digeboy mah Ngageboy, ngageboy sakali deui. Allah Geboy deui, Bapak mama geboy deui, geboy deui. Ngageboy, ngageboy sakali deui. Geboy deui, geboy deui. Ngageboy sakali deui. Geboy deui, geboy deui. Ngageboy sakali deui. Hariring nu mawa nyanyi haleuang nu mawa. Sapu tangan. Geboya deui bapak hajat ibu hajat. Geboya deui, geboya deui. Ageboy, ageboy sekali deui. Geboya deui, geboya deui. Ageboya sekali deui. Geboya deui, geboya deui. Ageboy, bari haeng-haeng. Wargi kanca mitra sadaya berengse kapihatur ngalangkungan dina tawis lagu Geboy. Pamudah-mudahan lagu anu nembe sing janten bakti kanggo kakaruhun-karuhun Bapak Hajat Ibu Hajat. Oge mudah-mudahan sing janten karahyuan tur kasalametan kanggo ka urang-urang sadaya. Salamat atuh sadayana para tamu ulemanana, salamat Bapak Hajat Ibu Hajatna, salamat sadayana para simpatisan, salamat sadayana para panonton, oge salamat pribados anu ditonton. Tipayun atuh wilujeng sumping wilujeng gigihna kesana sadayana para tamu ulemanana anu tebinan caketna. Wilujeng sumping wilujeng gigihna kanggo kasadayana para simpatisanana di masing-masing riungan, di masing-masing saperkempelan, di masing-masing grup. Hapunten hampuraeun kanggo kasadayana para simpatisan pribados moal waka nataan di ayeuna kin langkung saya namah di payunan panggung supados abdol supados meriah. Urang sangakeun lagu anu kadua ngalangkungan dina tawis laguna Wangsit Siliwangi anu mana baris dihibur ku salawah sawios penari ti pribadosnya cuk. Oke, dina lagu anu kadua ieu wayahna Bapak Hajat Ibu Hajat biarpun sibuk nerima tamu, biarpun repot banyak tamu, wayahnya aja Bapak Hajat Ibu Hajatnya biar ke depan dulu. Hitung-hitung kaul, hitung-hitung ngejimatin. Diucapan jeung linggih jeung nonton kalian untuk hiburan. Urang sanggakeun di payun ngalangkungan dina tawis lagu Wangsit Siliwangi kapihatur. Jang Heru Sor neng majeng kapayun cu ah. Urang ngahibur Bapak Hajat Ibu Hajat sakulawargi. Kecepang Karasana Bapak Maman Saibul Hajat. Jangan ngade. Galuh Salam hormat. Karasana Ibu Irma Saibul Hajat. Nu kamaksa Pajajaran tempat paluka dia ayolah di kundangan fokusnya warisan luar biasa. Bapak Maman Suparman Mas Saibul Hajat. Juru bakti perjuangan hamba kajayaan Siliwangi keur pananggahan. Disarengan kersana Bapak Mul pemangku hajat. Ampuh teh puter sabara Bapak Parman Suparman sidang tanduk nageuhikeun Siliwangi kinarja kasatria nu kawasa. Alah Bapak Badil Bapak Maman Saibul Hajat Kebayun. Bapak Maman Suparman Saibul Hajat tindak tandukna. Papa Mekah, Papa mana Superman saya bola be aturana deui. Ampuh teh kutu sabar tindak tanduk nataingkeun silih muat kesatria nu kawanta Kuda yang mana anu bageun bapa mama sebobe kuda yang putih berambut panjang janda mana mamah mamang sebobe anu bageun janda yang putih sepanjang capung suku kecil paneteng deui ka payungan bapa mama sebobet anu mana iya beres Bapak Bandol nongkin pemangku hajat deui anu bageun Jaya pemangku hajat hadir kuda yang mana warga besar tim Projo hadir tim MD kuda yang putih rambut panjang janda mana itu mandorong deui ka payunan ibu mandorong nongkin apa mangku hajat deui anu bageun Apana Indra Bajidor Sohor Karwat Apana Indra deui anu bageun deui Bapak Sekdes Haji Suparjo Rustam calon Bapak Kades Jaya kuda yang putih Bapak Guru Ahmad janda mana ibu mandorong nongkin apa mangku hajat anu bageun anu mana aturan deui ka payunan di mana-mana di kampung Bapak Sekdes Haji Suparjo Rustam calon Bapak Kades Sindang Jaya iya beres oh. Bapak Nongki Bapak Maman sebolabe anu bageun kapayunan Wadumblang ulah tebih teuing wadumblang Bapak Maman sebolabe kok nongkin sampo asalna iya beres Bapak Manduran hongkin apa mangku hajat deui anu bageun ngendi reka-reka kisar arek kisar ya namina Bapak Manduran hongkin pamangku hajat papayunan Bapak Mandar nongkin pimpinan topeng Betawi Bekasi Bandung Kamasur Bapak Mandar nongkin kepayunan Salayang apa raja aturan Bapak Mandar hicang deui anu bageun Abang Black tim Projo Bayang Bandung Kamasur Wadumblang ulah tebih teuing wadumblang Ibu Mandar nongkin apa mangku hajat maosna teluhur Gusa daya kegel Bapak Mandor Jaka Raja Wali Utara pemangku hajat si bujurang kali bangga tebian Bapak Mandor Jaka anu bagus dulu penasaran Paman. Raja Wali Utara Kapayun. Luar biasa. Pada sana Bapak Doki, indah keluarga besar. Duduk di pinggir pantai sambil ku kenang. Bapak Mandor nongkin apa bapak hajat kisah si baju seorang anggota BRIN. Bapak Mandor Raja Wali Utara memakai baju oranye. Iya, kenapa kagum kebanggaan seluruh bangsaku. Bapak Nongkin, keluarga besar Jaya Mandiri. Menawan hati Bapak Mandor Jaka hadir. Bapak Mandor Jaka Raja Utara. Iya, karena ku kagumi Bapak Mandor Jaka Raja Wali Utara Kapayunan. Desa dengan gersana Bapak Mul. Pemangku hajat indah sekali. Bapak Mandor Jaka Raja Wali Utara duduk di pinggir pantai. Sambil ku kenangkan sok sing bedal kisah si baju muring masih kerasa apa sih sinjeng gejut milong laba dasar dianggu moja. Bapak Mandor Jaka Raja Wali Utara dari Bapak Yunan jadi kekawin sama lomanya datang Bapak Yunan luar biasa. Sinatnya miong lama dasar mereka Bapak mama sebola beng Bapak Yuna Mama mama sebola beng basah eta majang semolongku hanya datang. Bapak Mandor nongkin pemangku hajat wa ibu tadinya pasapu tangan aduh Bapak Yuna sudah kejut milung lama dasar ngerenang deui sayang deui basah eta majang semolongku hanya datang. Jangan syuting ke sana Bapak Adi Sidang Jaya Bapak Yun sayang Bapak Mandor Jaka Bapak Yuna Bos Atok mak Bandar Badi ceritane Bapak Adi wayang Ramayana oh ning negara nalaka diwojo Rahwan Bapak Adi Rajit Lanapati Jaya gawe Golong Dewi Sinata Anoman si ketek putih si wong paman Bapak Mandor Jaka Raja Wali Utara sayang hadir Bapak Adi Sindang Jaya mak Bapak Adi Sindang Jaya Bapak Yuna Bos Ato Bandar Padi Bos Ato Bandar Padi pemangku hajat Bos Ato sayang. Ceritane wayang Ramayana Senggoro Alaka Dirojo Bukan baju deui apayuna Bapak Mandor aja deui Boga temajahanat Kersana bos Ato Badar Batangkeun Kapayun Bapak Mandor Ato anu bagus Asaput boga salaku Bapak Maman Sebuah hajakeun Payuna Aturan kesapan kesapan dong Para pemangku hajat kesapan badan Rumah tangga Apa yang ada hati rusak Bapak Mandor Ato Adi goyang Aturan Adi goyang di bagian aduh Bapak Mandor Jasa Raja Wali Utara deui Kapayun Balik mong Diri mana mong Ya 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 Bapak Mandor Angin harap hartawan Lamun lagi Aku salawasana Aturan deui Sayang deui Bos Ato mah Bos Ato Bandar Badi Bos Ato Bandar Badi Bos Ato Bos Ato deui anu bantu Bos Ato Kapayuna Bos Daud iya Bos Ato Bos Daud anu mana Bos Daud Bos Daud Yang di sarangan Bos Ato anu bagus Apa iya Bos Daud ada si Ngopi sini Bos Daud Muharrami Bos Ato anu bagus Bos Daud aturan dibayar deui Bos Ato Bapak mau nongki anu mana Bos Badi Bapak Anis Bapak Anis Jaya Bapak Anis Jaya aduh senang banyak Bos Ato anu bagus Bos Daud deui Tidak Jaya aturan Bapak mau nongki Tidak Jaya Badi apa RT Odin Sidang Jaya Bos Badi Bapak nongkin Erangin manongkin Sidang Jaya Atuh anu abu Bos Daud Bos Daud Bos Daud Bos Daud Badar Badi aduh Bos Enggan aduh Oyong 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 mangkung Kabar Jam Arik Aku hajat Para panyambung Ibu Longkin Ari buka Sri Kandi Uang-uang doni Ibu Longkin Bos Daud anu Badi Rawang Bekasi dibayar Bapak Nongkin Bapak Nongkin Ada oyong Bapak nongkin Abang Nongkin Oyong Bang Jaya Mandiri Bapak Arik Nongkin Jaya Mandiri Bapak Para Nongkin panyambung Aku hajat Bos Daud Bapak Yuna Ibu saya Bapak nongkin Mama nongkin Bayar bayar Bapak hajat Aduh Bapak nongkin Semua masuk Di bangku Aero aero Aduh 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 Bos Ato Bos Daud Bapak Yuna Bos Ato mah Bos Ato Bandar Aduh Badi Bos Ato Ya Kembang tangkuk Di serangan Bos Daud Diserangan Bos Daud Hati-hati bayar Digoyang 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 Jong Bapak mama sedopet Saya deui Iya lagu lain bikin lain pikir tapi lagu variasi dari Yang Heru Lagu priken Bos Ato Bela Raja Edan Bos Daud Bapak Maman seru hajat anu mana Lagu klik variasi Kaepong Aduh mana sepanjang zaman Mama nongkin deui dibayar deui Mama nongkin deui anu bagus Bapak Adi saya deui. Duhut Babah Yasi nu bakal bos atau deui ngabageun aturan dibayar deui bos jauh anu sayang aturan bos dangdut anu bageun kapayun goyang ada goyang Bapak Adi aturan kapayun deui mamahna geng aturan bayar lagi bos atau anu mana mana deui bos jauh kapayun bos lawan ada sebati budaya kota Sumedang Sirwari Kudarengkong bos jauh bagus paragi Arab Arakan mama nongkin deui anu mana bebe nongkin kapayun beda moyek bisa ikut Bapak Mama dari Bapak Mama jodoh hajat deui kapayun anu mana sayang sayang aduh aduh harap iga iga kapakan dah gaya sunatan suka umang suturakan. Ya buat ibu-ibu yang punya depan yuk, buat keluarga besar Borojo yuk. Ya masih buat keluarga besar, masih buat rombongan ibu-ibu cantik. Ayo ibu, adik saya. Bajati. Aja. Di pandang-pandang adik dari seberang, cantik juga rupamu sungguh. Luar biasa. Hatur nuhun kaum ka Kersana apa lurah sarengrengan nya Cuk, apa lurah sareng kairing Kersana Pak Haji Hasan Sedang Jaya sarengrengan. Kum jadi wiji-wiji. Kau kasarana para simpatisan yang belum kesebut kepanggil namanya hampuraeun. Ya. Ulah pundung, ulah purik, ulah ngambek pokokna mah nya langkung saya makin payunan panggung ya Cuk. Di payun ulah disumpingna Kersana Pak Haji Ope suka tenang kairing atau Kersana abangku abang Kinoy Panglima besi panas parantos hadir di payun. Kagiliran Kersana Apana Indra Bajidor Sohor de Sohor Karawang Barat nya Bapak Trantip Jaya Bakti merangkap tim Intel ya kerabat Batok wayahna Apana Indra ya ngawitan di payun Apana Indra kin solendangna pergaulan kairing kasanggakeun Kersana Akinoy kairing Kersana Pak Haji Ope yuk urang sanggakeun ti payun ngalangkungan dina tawis laguna Karawang tandang kapihatur. Kairing Kersana Aedi Primadona besi panas. Kairing Kersana Mandor Dodi majang di bayu. Apana Indra wayahna ngawitan. Ye. Kairing Kersana Bapak Neman aki-aki gaul anu bager. Ye. Oh oh. Hai hai. Ye. Jang Heru gawe jang. Bapak Haji Obing ayang Cagar Budaya Kamas Batok. Abang Black tim Projong menang gelang di keluarga besar tim Projong yang terasing. Apana Indra Bajidor Sohor Karawang Barat. Lomba padi bahan bang. Bapak Nemah aki-aki gaul hadir. Apana Indra Bajidor Sohor Karawang deui. Iya beres. Bayu, Bayu. Tumben Bayu Bayu. Ngota Karawang. Cios Bayu Bayu, benar? Mah Bayu Bayu. Aedi Primadona Putra Besi Panas Sidang Jaya. Salah. Gongsi diri kedajang ngajing. Bapak Mandor Jaka anu bager. Aedi Primadona Satya Sabaka. Aedi Adedi Primadona anu bager. Aedi Primadona Putra Besi Panas Sindang. Aedi Primadona. Salayang Bapak Mandor Dodi hadir mah. Cukup baik kepi mendang. Bapak Mandor Dodi sayang adeng. Cukup baik kepi mendang. Luar biasa. Edit Primadona anu bager. Biasa di Oyo. Sugana baik kepi bandeng. Kadang-kadang kuntari Aedi. Laksanamu. Bapak Haji Obi. Bapak Haji Obing Bahrudin hadir mah. Ada di Primadona anu mana? Aedi. Anu mana Aedi? Primadona deui anu bager. Sayang deui. Salayang kenon. Tang tengah diri. Jongjonana geuning Lembang. Aedi kepulauan. Maneh mah aki-aki gaul. Iya. Tangah taingan kaya diri. Bang Black. Aya. Tim Bang Black anu bager. Kapayunan. Hey. Tang taingan. Eta salajengna. Kain diri. Atau bandar padi. Jong-jonan mah. Hey. Gini-gini ngolembar. Well, wow. Tang-tangan tang diri. Jong-jonan Edit primadona sayang deui. Putra besi panas. Apa lain rada juga resep. Payun-payun sayang. Mun kuring apal teraki kumaha percayanana. Mun pikir kuring geus nyai kumaha obaranana. Aeri primadona anu bagus. Primadona putra besi panas. Mana deui. Apana Indra Bajidor Sohor Karawang. Barat. Kapayun. Urang neruskeun kajeun mah. Jadi Bapak Haji Obing sambat mah. Bapak Haji Obing anu bager. Beres. Hancur kapayun ulang. Singkil sayang. Hancur. Reret. Bapak Haji Obing anu bager. Oh. Pikir kuring geus nyai kumaha obaranana. Bos Daud. Aya. Pamandorong. Dodi deui anu bager. Mana deui. Pak Haji Obing. Bapak Haji kita. Sayang. Haringin aya. Heuh sarangan Bapak Haji. Markin. Bapak Lurah Haji Markin. Papayun. Cing kagiliran saha Edi. Mun kuring apal daraki. Kumaha mah. Bapak BPD Ita sambat. Bapak BPD Ita anu bager. Mun pikir mah. Eta salajengna. Kuring geus ngai. Hayang disanggul we ge. Kumaha mah. Apa nangol? Obaranana. Wow. Komandor Dede, Komandor Dodi nu simpati. Ciri jelema anu emang Bapak Mandor Dodi pemangku hajat anu bager. Bapak Nema percaya ayeuna Gusti. Bapak Nema aki-aki gaul sambat. Bapak Nema aki-aki gaul anu bager. Haturana kapayunna. Apana Indra Bajidor Sohor Karawang Barat. Kapayun sayang. Bapak RT Ocit Sindang Jaya. Nya beres. Ciri zaman nu emang. Ciri zaman ayeuna baju di luhureun bujal mah. Percaya. Seksi zaman ayeuna mah. Bapak nangkin anu bager. Ayana Rasul. Eta arara ya. Aya randa. Percaya mah. Bereuh aya randa mah Jang Hendi. Ayana Rasul. Bapak RT Ocit Sindang Jaya nu simpati. Genap para garang. Wangsit Siliwangi. Wangku genap para garang. Nyocrok gelor Naca candra Silih wangi. Panak gehang. Bapak Mandor Jaka Kunugan Bapak Mandor Jaka Raja Wali anu bagus Pupusti Asma warisan Jogja kelor Bapak Jaka Raja Wali Utara. Bapak Jaka Raja Wali Utara deui. Iya beres. Ngayon deui kunturayan. Pupusti Asma warisan Lambang kejayaan berpanakeun. Bapak Mandor Jaka Raja Wali Utara deui anu mana kapoyun sayang deui. Bapak Mandor Jaka anu bageun. Wow. Poposti Mas warisan Nyok jogelur Hey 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 Siliwangi berpanageun Salayang Bapak Mandor Jaka anu mana Bapak Bajaya aturan sayang. Wow. Hidup di kudayan Mupusti Asma warisan Lambang kejayaan Sayang deui. Apana Indra Gaji Dora Sohora Karawang Barat deui anu bageun. Selamat datang sayang anu bageun Bapak Yunma Bapak Mama di Sabolobet sayang deui. Bapak Nemah aki-aki gaul di kedayangan Mupusti Asma warisan Bapak Mandor Jaka Raja Wali Utara anu bageun Sindang Jaya Sawangi nata mamandeur sajagai poe sumepan kepahlawanan juru bukti perjuangan sayang. Ampun Bapak Haji Supandi. Mana kuring geringan mun kuring apal itarakit kumaha ngojayan. Giliran siapa lagi Mandor Dodi? Mun pikir apa ayo naya kuring geus Bapak Haji Bapak Mandor Dodi pemangku hajat anu malang Papayun mapayun sayang blakok blakok pun tiris panajang beuting ongkos edit anu bageung kapayun mang apa titis tulis diri tonggara abis sorangan geningan sor siapa kini mah aki-aki gaul abis sorangan bos daun anu mana kikina ciran apa nema sing hore aja. Gaul. Well. Anu mana aki-aki gaul ngaturan dibayar sayang. Bagian balik bulan. Iya, selamat datang buat Bapak Seti Suparjo Rustam, calon Bapak Kades Sindang Jaya, dan tapi buat besar tim Brodo, selamat datang. Magat bareng apa? Karo babaturan rame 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 guguyonan. Ya, sekali lagi saya ucapkan selamat datang Bapak Sekte Suparjo, calon kepala desa Jaya dan tim Projo, selamat datang Gunung Jati tempat wong seba gede cilik lanang wadon tua enom jaluk rezeki kang sejati anu mana muter-muter kita Cirebon apana Indra Bajideran Sohor Kerawang Barat anu mana bapak nongkin ibu nongkin kapayonan duit anakku pasti bakal tertunggu. Bagai balik ke gabung tapi sang serigala ada yang mana apa yang saya Gunung Jati tempat wong seba gede cilik lanang wadon tua enom Aedi jaluk rezeki Komandor Dodi sayang calon ibu Bapak Dodi anu mana Bapak mana Dodi ini hotel mencari kota Cirebon Bapak atau Bandara Padi Arab Petang Arab Abang Black Tim Projo Bapak atau Bandara Padi Bapak Yuna sarangan Bapak Mandor Dodi Bapak Yuna Payun sayang Bapak Jaka Raja Wali Utara Cirebon Bapak Mandor Jaka Raja Wali Utara sayang deui Bapak Haji Abdi anu mana Bapak atau Bandara Padi Bapak Yuna Payun sayang bagian balik gabol Bapak Mandor Jaka sayang di Bapak Mandor Jaka Raja Wali Utara kapayonan rame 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 guguyonan Gunung Jati tempat wong seda gede cilik lanang wadon Bapak Iqbal Bapak Iqbal Bapak Iqbal Bapak sanak sekeluarga muter-muter kota Cirebon Arab Medan Arab Bapak Mandor Jaka hoyong dibayar laguna pasti bakal ketunggu Gunung Jati tempat wong seba Bapak Mandor Jaka Raja Wali Utara saya Bapak Jaka Raja Wali anu bang aki-aki gaul anu saya aki-aki gaul saya aduh muter-muter kota Cirebon aki-aki gaul anu bagus kapayun saya aki-aki gaul anu mana. Antara anu manang Bapak Jomi aturan anu bagus kepada bandara padi deui sayang goya terus goya apa mandara jaka digoyang goyang apa mandara jaka deui anu bager disinden goya mandara jaka macam merasa serak nasinden ayo. Selamat datang buat Bapak Sekdes Haji Suparyo Rustam, Kepala Desa Sindang Jaya beserta keluarga besar tim Projo Sindang Jaya. Goyang terus goyang pemanor jaka digoyang goyang. Bapak Wakil Hormat tim Projo Disinden goyang kepato bandara padi digoyang goyang. Bos tim Projo aya mah serapna sinden ayeuna beda sinden baheula. Ibu Haja Asih Kajana rada Ibu Kades sore Sindang Jaya. Asal harus goyang Bapak bandar padi goyang ajaib Pemadara jaka di luhur panggung Pemadara jaka anu bager goyang terus goyang Pemadara jaka mantap merasa goyang ajaib Pemadara jaka di luhur panggung Pemadara jaka anu bager goyang terus goyang Pemadara jaka anu mama goyang ajaib Pemadara jaka bayar bayar laguna Bapak Wakil Hormat Pemadara tim jaka Projo anu bager Bapak Wakil Mardi goyang terus goyang Bapak Wakil Haji Mardi Haji Mardi Haji Bapak merasa Bapak Wakil Haji Aradi Bapak Haji goyang Mardi ajaib tim Projo Bapak Haji Mardi Bapak Haji Aradi Bapak Haji Mardi Bapak Wakil Haji Aradi anu bager goyang terus goyang Bapak Wakil Haji Aradi Pak Haji Mardi anu mama Bapak Wakil Haji Maradi iya beres serapna sinden ayeuna Bapak Wakil Orman mah tim Projo sinden Bapak Wakil baheula Orman tim Projo kajana rada sore sore asal alus goyang goyang Bapak Bos Karda terus goyang Bapak Bos Karda mah Bos Karda goyang Sindang Jaya Bos Bapak Wakil Karda Haji Maradi Sindang Jaya goyang Cipati terus goyang Bos Karda Bapak Wakil Haji Maradi Sindang Jaya matak merasa Bapak Bapak Bos Wakil Karda Haji Maradi Bapak Haji Mardi tim Projo Pak Haji Mardi Maradi bayar bayar laguna Bapak Wakil Haji Maradi anu bagus Bos Ato Bandar Padi anu mana Bapak Ato Bandar Padi aturan deui Bapak Ato Bandar Padi anu mana Bapak Ato Bandar Padi Bapak Wakil Orman Bapak Wakil Herman kapayun heula Bapak Wakil Orman Bapak Wakil Horman anu Bandung tim Projo Anu Sindang mana? Jaya Bapak Wakil Horman deui iya beres anu mana Pak Wakil Haji Mardi goyang ajaib Bapak Ato Bandar Padi di luhur panggung oke beres Bapak Ato Bandar Padi Bos Karmen tim Projo Sindang Jaya Bapak Wakil Haji Mardi. Pasti niti bahawa jadianmu setia FPR hadapan kembang ros pedang menjadi sisi jalan Bapak Haji Suparjo Rustaman, calon kepala desa Sidang Jaya. Bapak Haji Suparjo, calon kades Sidang Jaya, luar biasa. Yang punya projo Bapak Suparjo, Bapak Bos Karmen, Projo Sidang Jaya, Bapak Bos Aramen deui payun sayang. Bapak Bos Aramen Arman bager ilmu tlogo. Bapak Bos Aramen Sidang Jaya, Bos yang subur Sidang Jaya mah, aduh Bos yang subur. Bapak yang subur, Sidang Jaya. Aturan wadah ada mana diri sayang. Bapak Bos Aramen aturan payun sayang. Bapak Wakil Orman deui anu mana bayar di apa-apa di apa-apa di apa-apa di apa-apa. Yang subur mah, yang subur. Bapak Wakil Orman di apa-apa Yang subur. Kita tenek meme bopo. Yang subur mak, yang Yang subur. Aturan yang subur ada yang mana mana mana. Bapak Bos Aramen, Bapak Haji Mardi, Bapak Haji Mardi anu bakti. Bapak Haji Mardi, Bapak Wakil Haji Mardi. Yang subur. Di apa-apa, di apa-apa, Bapak Haji Orman, di apa-apa, di apa-apa, Bapak Haji Orman, di apa-apa. Bapak Wakil Haji Mardi, Mardi, kita tenek meme bopo. Bapak Wakil Haji Mardi, Bapak Luna, Bapak Wakil Haji Mardi, yang dibayar lagunya, Oke sayang deui, Bapak Wakil Orman deui, Bapak Bos Aramen Sidang Jaya Karawang, bayar deui, di apa-apa, di apa-apa, di apa-apa, di apa-apa, di apa-apa, di apa-apa, di apa-apa. Kita bene meme bopo. Orang kapayun saya mama deui. Bekerja sama dengan RB Production. Yang subur, yang subur deui anu mana. Bos Gila, Bos Gila, Yang Bos subur Gila, deui bayar deui. Bos Gila, Yang subur anu mana. Bos Gila, Dosa bayar dong. carita Bekerja sama dengan RB Production. yang subur. Naik mepet kereta laksana nyadi kabon. Yang subur, yang subur, Di opo-opo, yang subur, di opo-opo, di opo-opo, di opo-opo, yang subur, di opo-opo, di opo-opo, yang subur sayang, yang subur ada Wakil bagus. Hormat, Husna Wakil Hormat, Carita. Bayar deui. Digoyang. Digoyang. Gaya ibong. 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 Yang subur anu bagus kapayuna kemana bayar yang subur hatinya yang subur yang subur anu bagus yang subur anu bagus atur di apa-apa di apa-apa di apa-apa di apa-apa yang subur di apa-apa Bapak Haji Sumarjo Rustam Bapak Jaya Nembe tepat yang subur Bapak Haji Obi yang subur deui Simpati Bapak Haji Obi yang subur Bapak Mandor Jaka sayang Abang Black Improjo Surabaya. Hey hey hey. Cepat cepot cepot di apa di apa di apa yang subur di apa Jaya di apa tele memeh bobo Bapak yang subur yang subur Sindang Jaya nembe pangi yang subur di Bapak yang subur deui anu bagus yang subur sareng sareng yang subur anu masak aduh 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 saha nanguyana salira yang subur mabuhan saha ayo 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 kaset deui tabina aduh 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 Jaya saha di apa la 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 di apa di apa di apa di apa yang subur di apa calon di kades apa Jaya tele meme bobo luar biasa yang subur hagongur yang subur yang subur Bapak Mandor di Papayuna yang subur Turnohon ya haturan mundur yang subur di sayang iya beres luar biasa hatur nuhun nunungannya dikawitan ku keresana Edi Primadona Putra Besi Panas Sindang Jaya abang Jaka Raja Wali Malam Pak iya ya ya Indra iya beres gajian. Pak sekali lagi saya ucapkan selamat datang buat keluarga besar tim Projo, mobil khusus buat Bapak Haji Suparjo Rustam Cakades, calon kepala desa Sindang Jaya luar biasa, diringi ku keresana Bapak Wakil Orman tim Projo Sindang Jaya, wilujeng sumpingna kakeresana Bapak Haji Mardi, duka kantun kakeresana Bos Karmen tim Projo Sindang Jaya, semuanya hormatun sim guring dunungannya ya, dari keluarga besar tim Projo semuanya pokoknya luar biasa. Ti payut kagiliran tawis lagu penghormatan ya, keluarga besar Bapak Haji Suparjo Rustam calon Bapak Kades Sindang Jaya, dikawitan ku kersana Abang Black peyem Bandung dunungannya. Abang Black tim Projo Sindang Jaya wayahnya kapayun ngalangkungan dina Tawis Laguna. Peuyeum Bandung dunungan. Apa Bandar Dodi? Beres pokoknya semuanya. Apa Naindra ngiring bingas rumah ke depan. Yuk, awitan dina Tawis Laguna Peuyeum Bandung Abang Black tim Projo Sindang Jaya. Kalendang gua jelengkeun ke Bapak Lurah Dunungan. Bapak Obing. Aya Bapak Haji Obing. Bos Karmen mah tim Projo Sindang Jaya sambat. Sarangan kukersana Bapak Haji Suparjo Rustam, Cakades, calon kepala desa Sindang Jaya, luar biasa. Hei, Bapak Wakil Ormas hatur nuhun. Hei, Abang Black ngawitan nunungan. Di mana-mana. Kumis nu ngawitan di keluarga besar tim Projo. Oke, beres. Jika bunga di kota. Hei, hei, Bapak Mandor Dodi. Tos kepancara apa Mandor Dodi. Ku nikmat rasana. Apa Mandor Dodi anu bagus. Mandor Dodi tim Projo. Sampo asama. Tadi reka reka apa Mandor Dodi anu mangga nona mimna apa Mandor Dodi umat kabita apa Mandor Dodi apa Mandor Dodi Abang Dorodi Peuyeum Bandung kamaksud apa Mandor Dodi pangaosna teu luhur awas kusadayana galeuh sepuh murang kali luar biasa apa Mandor Dodi si kumis beracun jadi reka-reka apa Mandor Dodi anu bager kabita kabita apa Mandor Dodi anu bager si kumis beracun anu kamaksur apa Mandor Dodi si kumis beracun anu bager pangaosna teu luhur sadayana geuleuh sepuja murang kali apa Mandor Dodi si kumis beracun anu bager mangga cobia Billy iya beres penasaran. Pak selamat datang Boyong di Bandung Bapak Lurah Haji Akib Jaya Bakti yang punya 2 periode ayah. Iya beres Mandor Dodi diseranganku keresana Bapak Ari Ogong Bapak BPD Jaya Bakti wilujeng di mana-mana Pak Mandor Dodi si kumis beracun anu bager Dar Bapak Haji Suparjo Rustam Bapak calon kades Sindang Jaya Bos Karmen Bos Karmen tim Projo Sindang Jaya Bapak Yun Bapak Wakil Hormat tim Projo Bapak Mandor Dodi Bos Karmen Mandor Dodi Mandor Dodi Sindang Jaya Adi bosana Mandor Dodi si kumis beracun Sindang Jaya anu bager aturan bayar laguna Bapak Haji apa Mandor Dodi Suparjo Rustam calon Bapak Kades benar apa Mandor Dodi si kumis beracun Sindang Jaya bisa bokeun deui apa Mandor Dodi anu bager Ayo Abang Black benar Apa Naindra bager soal cinta tak dipake kaulinan Bapak Haji Suparjo Rustam Jaya Bakti yang punya dua periode anu mahal Bapak Haji Suparjo Rustam anu bager aturan kapayuna deui Bapak Lurah Haji Hakim Jaya Bakti yang punya dua periode anu mahal luar biasa Bapak Lurah Haji Hakim Jaya Bakti anu sayang Bapak Lurah Haji Hakim Jaya Bakti yang punya dua periode Bapak Lurah Haji Hakim Jaya Bakti yang punya dua periode Bapak Lurah Haji Hakim Jaya Bakti anu bager dua periode soal cinta Bapak Haji Suparjo Bapak Haji Suparjo Rustam calon kepala desa Sidang Jaya Gaji Gocap anu mahal Bapak Lurah Haji Hakim Bapak Haji Suparjo Rustam anu bager calon kepala desa Sidang Jaya Suparjo Rustam anu mahal Bos Karmen tim Projo Suparjo Rustam Bos Karmen tim Projo Sidang Jaya Gus Bupati Bos Karmen tim Projo Sidang Jaya Gus Bupati beracun anu bagus Abang Black ayo tim Projo Sidang Jaya Abang Black keluarga besar tim Projo Bos Dede Bos Dede tim Projo Sidang Jaya Bos Dede tim Projo Sidang Jaya dibayar Bos Dede Bapak Lurah Haji Aki hei hei menit dilik Komandor Dodi Sidang Jaya Bupati Hadir hei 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 Bapak Haji Suparjo Rustam Bapak Luna tim Projo Bapak Haji Suparjo Rustam bayar Bapak Kadus Deng jadi taksir Sidang Jaya Kusipati Bapak Lurah Haji Hakim sampai kuna Bapak Lurah Haji Hakim anu bagus dibayar deui Bapak Haji Suparjo Rustam deui bos naramena deui oh Haji bayar laguna aturan Bapak Lurah Haji Hakim anu bagus Bapak Wakil Aroma Bos Aroma sayang dong Bos Aroma Bos Sosori Bapak Lurah Haji Hakim jalan jalan dua periode Abah Haji Hakim Abah Lurah Haji Hakim Bapak Lurah Haji Hakim angkat kacamata ribet Abah Lurah Bapak Lurah Haji Hakim sejabun Sidang Jaya mak gelar lagi yang punya dua periode Bapak Lurah Haji Hakim Sidang Jaya Sidang Jaya Bapak Yuna Bapak Lurah Haji Hakim sayang sayang Sidang Jaya Bupati ribet Bapak Haji Suparjo Rustam sayang dari Sidang Jaya Bapak Yuna Bapak Haji Suparjo Rustam sayang dari abangku atas sana Sidang Jaya Bapak Wakil Rumah Bapak Yuna Abah Sade Bapak Armen Tim Projo anu mana Bapak Mandor Orman sayang sayang Abah Ulisan bating Sidang Jaya atur nuhun kurikat mau jono asih apa bantu silih simbol Bapak Kang Gede Bapak Bapak Wakil Ar-Rahman deui. Atas awas Bapak Lurah Haji Hakim Sendrang Jaya dibayar deui. Bapak Ar-Rahman rek sumar. Bapak Ar-Rahman deui dibayar deui. Digoyang, goyang ibok, digoyang, digoyang, nyoy ibok. Cinta tresna dosa kepet. Ya buat tim Projo, yuk. Buat tuan besar tim Projo yang punya depan, yuk. Iya. Ibu Nuri, tim Projo. Ya ya ya. Ayo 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 ayo. Ibu Bos, Iya mas kudu kerombongan. tim Projo. Dengan jalan bagus. Kerombongan ibu bro. Sidang Jaya di Projo bagus, yuk. Iya. Yo, yo. Ibu Nuri. Ibu Nuri. Ayo ayo ayo. Ibu Nuri. Ibu Raja. Neng Ulan, Neng Ulan. Ya, ya. Ya buat keluarga besar Ibu Raja. Masih buat baluran. Iya beres. Aku yang luar biasa. Bapak Haji Suparjo. Bapak Haji Suparjo Rustam. Calon Bapak Kades Sindang Jaya. Masih buat kerombongan ibu. Bapak Haji Suparjo Rustam. Calon Bapak Kades Ayo goyang. Sindang Jaya. Nyawer nyawer. Iya. Mas Karmen atur nuhun. Masih buat kerombongan ibu. Bapak Haji Suparjo. Bapak Haji Suparyo. Bapak Haji Suparjo calon kepala desa Sindang Jaya. Atur nuhun Pak Haji. P apa? Dia sungguh. Terima kasih banyak Bapak Haji Suparjo Rustam calon Bapak Kades Sindang Jaya. Apa? Jadi yang ku cinta. Bapak Haji Mardi kemana Pak Haji Mardi? Tak apa-apa. Apa-apa. Pada pandangan Hei, hei. pertama. Masih buat Ibu Haji Asih. Tak apa. Calon Ibu Kepala Desa Sindang Jaya. Berjumpa. Hei, hei. Senyum manis dan rupawan gadis Ayo buat tim sus, tim Projo. manis Buat si Bunda. mau. Biasa tim Projo luar biasa. Nih, kata Ibu Hajah Asida mah tim Projo menang luar biasa kata pokoknya mah. Jangan di kolong jang. Iya, jangan di kolong panggung dikarenakan banyak setrum. Ya. Kau wilujeng sumping, wilujeng luncing. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Yang saya hormatin Romo Pak Projo. Mohon maaf luar biasa cintanya bukan Projo, Projo, Projo. Gantian 15 menit, 15 menit. Sekarang rombongan Sukaringin. Calon kepala desa Sukaringin Markin Seputra. Hidup. Ya, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Dua kubu bersatu ya Yahya. Iya luar biasa pokoknya mah. Turnuhun Bapak Haji Suparjo Rustam Sakades, calon kepala desa Sindang Jaya. Mudah-mudahan apa yang diinginkan tercapai dan terkabul. Amin. Kagiliran kersana Bapak Sekdes Haji Markim. Nye Sukaringin serombongannya wayahnya ke depan dunungannya di kawitan ku kersana Basaang bos. Iya wilujeng sumping Basaang di keluarga besar Putra Besi Panas. Nya di Sarangan Edi, di Madonna Putra Besi Panas, Mandor Dodi, Mandor Jaka, Raja Wali Utara. Semuanya hormatun simkuring. Ngawitan dina tawis lagu nu leuleus liat kendor asor gancang mirasa dunungan uing mah. Ngalangkungan dina tawis laguna godong aren mah. Nye Basaang ngawitan heula kapayunkeun wajengkeun ka keluarga besar Bapak Sekdes Haji Markim, calon kepala desa Sukaringin. Rung godong aren kapihatur. Bos ku dikikir wae. Oh. Biasa naik ke baju yes. Bapak Lurah Hakim Jaya Bakti yang punya dua periode turnohon. Bos Karmen Sindang Jaya luar biasa di proyek. Suwe ora jamu. Bos Aang sahabat mah. Jamane Bos Aang anu bagus. Iya beres. Digodong. Pok pok. Bapak Sekdes Haji Markim calon kepala desa Sukaringin. Ora ketemu. Bos Aang ngawitan dunungan. Bapak Sekdes Haji Markim. Apa bagus? Papayuna. Wow. Bapak Ari Ogo, Bapak BPD Jaya Bakti ayah. Ora jamu. Gede. Mas jamuane. Bapak BPD Bos Aang anu bagus. Sukaringin. Digodong singkong. Hey. Wow. Suwe. Ora ketemu. Mau ketemu ati Singkil. Suwe ora jamu. Jamune digodong aren. Sayang. Bapak Sekdes Haji Narakim anu bagus. Calon kepala desa Sukaringin. Calon kepala desa Sukaringin anu mah. Iya beres. Jamune. Bapak BPD Ita sahabat mah. Digodong Sukaringin. Suwe ora ketemu. Lamun ketemu ati kuat. Suwe ora jamu. Jamune digodong aren. Sayang. Luar biasa. Suwe biasa dioyong. Jamune digodong ketemu. Suwe ora ketemu. Bos Aang papayunang. Bos Aang anu bagus. Suwe ora jamu. Apana Indra Bajidor sohor. Apana Indra Bajidor sohor Karawang Barat anu mana kapayun. Bapak Sekdes Haji Markim calon kepala desa Sukaringin. Ora ketemu. Bapak Sekdes Haji Markim. Pepohonan. Lagune apa? Apana Indra anu mana? Suweng. Ora jang. Hayang sang bango. Hey. Sang bango. Hey. Sang bango. Kenapa ente? Jangan aja. Aikal Edan Eli. Sang bango. Opak-opak kolodol apa opak-opak. Kenapa? Opak-opak. Ente ada lagi. Makanya ente dolo aja. Osang, osang, gak mau turun. Makanya ente dolo aja. Osang, gak mau turun. Sabang, hey, hey, kita nggak mau turun. Sabang, hey, hey, sabang. Ente nggak mau Digorak. Makanya ente nggak mau timbul. Osang hujan nggak mau turun. Makanya ente nggak mau timbul. Kepala desa hujan nggak mau turun. Sabang, wow, opak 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 opak, dodol dodol. Ente nggak mau timbul. Sabang, opak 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 opak, dodol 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 apom. Ente nggak mau turun. Panjang. Bapak Sekdes Haji Markim. Bapak Sekdes Haji Markim calon Bapak Kades Sukaringin nu simpati. Anu mah Bapak Sekdes Haji Markim. Apa. Sor kapayun ti keluarga besar Sukaringin. Bapak BPD Ita Sukaringin kapayun. Kabukuh. Kaya kabeh. Bapak Sekdes Haji Markim. Keluarga besar FT. Bapak Cara Lurah Kota Waringin. Bapak Bogo. Keluarga besar Putra Sukaringin. Keluarga besar MD. Iya, keluarga besar MD. Bapak Kades Haji Markim. Keluarga besar tim MD. Sukaringin. Aduh. Bapak Sekdes Haji Markim. Calon kepala desa Sukaringin. Dagang lain. Gaji gocap. Kades Haji Markim. Bapak Sekdes Haji Markim. Calon kepala desa Sukaringin. Bersimpati. Bapak Haji Markim. Aikal Edan Eli. Dapat hiburan. Bapak Kades Haji Markim. Bapak Sekdes Haji Markim. Calon kepala desa Sukaringin. Bapak Sekdes Haji Markim. Calon kepala desa Sukaringin. Bersimpati. Bapak Sekdes Haji Markim. Aikal. Apana Indra Banjir Aikal Edan Eli. Aki Sukaringin, ada anu mana ada tim MD Sukaringin. Ada Sukaringin acara lurah Kadus Romi anu bagus Kadus Romi Bapak Kades aja narasi Kadus Romi salam lurah Sukaringin Kadus Romi Kadus Romi tim MD Sukaringin Kadus Romi tim MD Sukaringin Kadus Romi tim MD Bapak Kades aja narasi salam lurah Kutawaringin saya tim MD Sukaringin anu mana Papa Yohana Bapak Kades aja narasi salam lurah Kutawaringin bayar sayang deui bagus deui Bapak Kades aja narasi salam lurah Kutawaringin tim MD Bapak Sertu Heri tuh iya beres Bapak Sertu Heri Bapak Sertu Heri tim MD Kusipati Bapak Lurah Haji Marki Calon Kepala Desa Bapak Haji Oyon Bapak Haji Oyon Bapak Haji Oyon Bapak Haji Oyon tim MD Pak Haji Oyon Bapak Haji Oyon Pak Haji Oyon Kades aja narasi Wadang calon lurah Kutawaringin Amador Sipit Amador Sipit Amador Sipit Pertamina Amador Sipit Pertamina Bapak Mandor saya Amador Sipit Bapak Mandor Ruki Amador Sipit Pertamina Bapak Mandor Ruki Bapak Mandor Ruki bayar anu mana aturan payuna saya Bapak Kades aja narasi tawar lurah Kutawaringin saya Bapak Mandor Ruki Bapak Haji calon lurah Kutawaringin mana deui sayang Bapak Mandor Ruki Palakil Osman di apa-apa di apa-apa Bapak Najar BPD Sukaringin di apa-apa Bapak Najar BPD Sukaringin Kusipati Bapak Kades Haji Narakin calon lurah Kutawaringin mana deui Bapak Bapak Haji Narakin Kutawaringin Bapak Sofi deui Bapak Mandor Robi sayang Apa Kadus Robi Majalaya Apa Kadus Robi Bapak Mandor Robi bayar Bapak Mandor Robi anu bagus Bapak Kades Haji Narasi sayang deui di apa-apa di apa-apa di apa-apa di apa-apa Bapak Mandor Robi di apa-apa Bapak Kades Haji Narasi. Pak Waringin bayar deui. Komandan apa? Di apa-apa. Di apa-apa. Komandan apa? Di apa-apa. Di apa-apa. Di apa-apa. Abang Aida, Abang Aida. Abang Aida. Bapak Kades Haji Narakim, Sarang Lurah, Bapak Waringin, Bapak Rodi, Bapak Ayu, Ada dang, ada saya, ada Tim sukses. Saya doi apa kata saya sukses. Mari kita panang saya doi ada bagus saya doi di apa di apa di apa di apa di apa bawa ke Haji Norman doi Abagi Markit bawa ke Norman anu mana Bos Pajar saya Pemaner Dodi Bos Pajar Bos Pajar saya doi eta anu mana Pak Kades Haji Narkim kalau urang kita wae. Apa Komandan Heri? Apa Komandan Heri? Apa Komandan Heri? Bos Cireng. Bos Cireng. Ini mati. Bos Cireng. Bos Cireng, Bos Cireng, Bos Cireng. Iya, tim sukses. Martin Darta. Iya, Wakil Rojali. Penggemar masih banyak. Ayo. Mohon maaf, penggemar-penggemar Sukaringin minta dimaafin, gantian karang giliran Krojo, gantian lagi. Pokoknya 20 menit gantian karang Krojo. Haji Obing Barudin mintanya lagunya Berdarah ya. Lagu apa tadi? Bang Haji minta lagu apa Bang Haji? Berdarah lagi. Lagunya Berdarah lagi Haji Obing diiring Bapak Krojo. Krojo, Krojo, Krojo. Gajian ya beres. Ya, Berdarah lagi versi DJ Haji Obing. Iya oke beres. Langsung DJ katanya. Berdarah lagi. Berdarah lagi. Aw, kan gitu. Ya. Adik brong ah. Versi DJ Berdarah lagi buat keluarga besar tim Projo. Nih, Bapak Haji Obing, awitan kabayun. One. Pak, juragan pengejek tolong ambilin air aqua di panggung. Ya, beres. Ayo masih masyarakat yang punya berdarah lagi. Buat Bapak Haji Suparjo Rustam, calon Bapak Kades Sindang Jaya. Projo, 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 menang luar biasa. Bos Karmen. Bos Karmen di Projo Sindang Jaya. Abang. Oke, luar biasa. Ya, buat tim sukses dari tim Projo yang sudah menghibur Bapak Hajat, Ibu Hajat sekeluarganya, Cuk. Luar biasa. Kalau ibu-ibu udah maju ke depan, bapak-bapak mah minggir pokoknya mah. Ya, moal kuat Pak ngelawan ibu-ibu mah. Ya, luar biasa buat tim Projo. Ya, tim sukses. Yuk. Kanggo kasalajengna ada satu kaul dari Eyang Subur. Ya. Kaul Eyang Subur biar ke depan dulu, biar mencub dulu. Ya. Mana Eyang Suburnya? Ya, buat Eyang Subur yang ke depan. Ya. Urang sagakeun dina tawis laguna Kiser Saidah kapihatur. Kaul, ini mah kaul. Hei. Kasanggakeun kersana Eyang Subur kabayun. Oh. Gentos Pak laguna Geboy sauratnya. Hilap Geboy kapihatur. Nah, hilap deui ah. Hei. Sor Eyang Subur di Geboy. Geboy deui. Geboy deui. Iya. Oh, Geboy sakai deui. Subur bari ngaleng hoy. Geboy deui Eyang Subur. Geboy deui, Geboy deui Eyang Subur. Bapak dia anu bager. Geboy, Geboy sakali deui. Geboy deui, Geboy deui, Geboy sakali deui. Geboy deui, Geboy deui. Sakali deui. Serangan ke sana ya. Halo, awak kabelah. Geboy deui Eyang Subur. Geboy deui, Geboy deui. Serangan bapak dia. Ada Geboy mah apana dea. Geboy sakali deui. Bapak dea anu mama, bapak dea anu mama, bapak dea anu babe. Puteran bayar laguna. Kapungkur katuntar hidup. Ayeuna mah badea padampang deui. Geboy deui bapak dea. Geboy deui bapak dea. Ngageboy mah bapak dea. Ngageboy sakali deui. Bapak dea anu mama, bapak dea anu bagus, bapak dea anu mama. Ngageboy sakali deui. Kapungkur paturai tinang. Ayeuna mah patepang deui. Geboy deui, Geboy deui, Geboy deui bapak dea anu bager. Ngageboy mah bapak dea sakali deui. Geboy deui, Geboy deui, ngageboy sakali deui. Geboy deui, Geboy deui, ngageboy sakali deui. Mandarkan. Mage poe deui, mage poe sakali deui, ge poe deui, mage poe sakali deui. Diteraskeun di kantun tugas mak. Sia. Aturan kanggo ka Bapak Dea. Kasana apana Dea? Jalik dina bang bareng apana Dea anu bager. Anu bager. Datang apana Dea. Ngahulung balung apana Dea. Apa Dea anu bager. Nyawa apana Dea. Anu ngalaku apana Dea. Sedih manehna moyong. Karasana apana Dea anu bager. Emot kasapanotan apana Dea. Allah. Ngarep tulung mangabulan abulan. Lami daya nyerata. Mulih tiba dan pulang nyawang anu ngalaku tenang bulan-bulan apana Dea anu bager. Luar biasa. Jalik dina bang barong ngahulung balung nyawa anu ngalangaku awas sedih manehna nguyung. Allah digajlekkeun ka saha deui saudara cu. Kesang panotan atuh mangabulan bulan lami daya nyerata waktu di medan perang jalik dina bang baru buat ayah Bobi mak. Anak teh ngahulung ngabalung ayah Bobi nyawang anu ngalang aku ayah Bobi ayah ogi anu bager ayah ogi anu sayang sieun aja kejut nila ayah ogi anu bager ayah Bobi lambang dasar nu harerang basa eta bojang kaluaran di Karawang basa eta bojang eta dayar datang luar di Karawang. Luar biasa ayah Bobi. Luhur lojang ayah Bobi anu bager SMP anyar datang basa eta bojang rambutna galintang ayah Bobi anu bager. Iya. Sinca kecet nilo lambang basa nu harerang basa eta bojang kaluaran di Karawang. Iya beres. Luhur lengoy lojang ayah Bobi anu bager salam payaku capek tangan basa eta bojang nu rambutna galing muntang awas injang kejedilo marasa nu harerang. Iya beres. Tiang goku bojang digajlengkeun ka saha deui saudara nu rambutna galing muntang sopo maning sing medal luhur lehor rajang TSMP anyar datang basa. Eta bojang nu rambutna galiang bonatang sirajang kejut niang Jang Heru lambang dasar iya kasepuhan harerang oh dianggap kumojang kaluaran di Karawang di Karawang ronghai lenghai rajang SMP anyar datang basa eta mojang rambutna galiotang sirajang lambang dasar nu harerang basa eta bojang nu rambutna galiang monatang eta bojang anu mana kepayunan luar biasa sepuh basa eta bojang masih ringkat nu rambutna galiang monatang Wilujeng Sumping bersama Abang Dejo Edan Eling Putra Sinjang kejet nilo lambang dasar nu harerang basa kaluaran di Karawang iya berang maju kalohor pepotong hukone ngadep narenggang hagetar jang-jangan lagu payah panecen berwasiatan saleme kumasan aturan deui luar biasa sore meakol kasa pepotong nukane hibur kaluhur ngageter jajaraker ngagupayan kumakawasiatan sore neko kaasa pepotong nukane hibur kaluhur ngageter jajaraker ngagupayan Pama kajong-jongna papatong nukone hibur kaluhur indit kapami kopi ya papatong nukone teu timbang deui Yawas kabawa baturna rekereng mancong dulu Pak Lurah tinu kadede Pak Lurah anu bager pasrah kanu kawasa pede kabayon kaditu bogong iya kadia bogong tim Projo kabogo Pak Lurah araya kabeh selamat jalan buat keluarga besar Sukaringin, buat keluarga besar tim khusus MD Sukaringin, Bapak Lurah Haji Markin, mudah-mudahan selamat sampai tujuan, amin. Bapak Haji Suparjo, Bapak Haji Suparjo Rustam, calon Bapak Kades, Sukatet, Sindang Jaya, Bapak Haji Suparjo, calon Bapak Kades, Sindang Jaya. Projo, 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 menang. Hey, hey. Bapak Dede, tim Projo, Sindang Jaya. Bapak Dede, tim Projo, Sindang Jaya. Bapak Haji Suparjo, calon Bapak Kades, Sindang Jaya. Abewok jauhan Abewok jauhan Abewok Bos Karmen Neng Ulan duduk Jaya Hajibat Neng Ulan Bapak BPD Ita Pemangku Hajat kemana? Bapak Haji Supadi Bapak Haji Sujati. Dendang Jaya, Ibu Kadi. Cinta selama ini aku yang selalu menyayangi. Ibu Haja Asih, Kau tak bisa Ibu Lurah menghargai Sidang Jaya, diriku. Ibu Haja Asih, Selama ini Jalan Kepala Desa, selalu ada Sidang Jaya, untukmu. Ibu Haja Asih. Gaji gocap, gaji gocap, gaji gocap. Kalau memang dirimu Ibu Haja Asih, sudah tiada Jalan Bapak Lurah, Jalan Ibu Lurah, Ibu Haja Asih, Jalan Ibu Lurah, Sidang Jaya, Ibu Haja Asih, Ibu Lurah, Sidang Jaya, Ibu Haja Asih yang punya projo. Cuma ku jalani hubungan cinta ini bila dirimu Bos Dewok. kasih Abang Dewok, sudah Sidang Jaya, tak Bos Dewok, sudi Sidang Jaya. lagi. Barulah Bapak Bos Haji Darman, BPD Sidang Jaya. tak berarti bagimu. Selama ini aku di matamu Matamu wadah. sia-sia Bapak BPD Ita. perjuangan. Engkau berdusta, percuma ku jalani hubungan cinta ini bila dirimu kasih sudah tak sudi lagi. Ku sadari tak berarti bagimu selama ini aku di matamu sia-sia perjuangan cintaku Neng Madu sia-sia perjuangan cintaku. Jangan kau paksakan hati hubungan cinta ini bila tak cinta lagi jangan kau siksa lagi perasaanku ini. Ibu Irma, Ibu Irma, saya Buat diriku Ibu Irma, hidup jadi begini Ibu Irma, karena janji manismu Ibu Irma, sesungguhnya hatiku ya buat Ibu Irma saya bukan untuk Yang hajatnya berkah. diriku sesungguhnya hatimu Ibu Irma, Ibu Irma, tidak cinta padaku. Memang dirimu sudah tiada rasa Ibu Irma, saya bola hajat. Ibu Irma, jangan engkau berdusta Ibu Irma, percuma ku jalani hubungan cinta ini bila dirimu kasih sudah tak sudi lagi. Barulah ku sadari tak berarti bagimu selama ini aku di matamu sia-sia perjuangan cintaku Neng Madu sia-sia ya masih buat Ibu. perjuangan cintaku. Taur. Luar biasa ya buat tim Projo, buat tim sukses. Iya. Iya. Rolling dulu Neng, rolling dulu ya. Ah. Lah ntar dulu. Kagiliran kersana A Tejo Edan Eling. Bade ngiring kaul. Kau ka keluarga besar Bapak Hajat Ibu Hajat nya. Urang sangakeun dina tawis laguna dasar jodoh. Biasa kali itu nama cas cis cus gitu nya. Sor Atejo Edan Eling putra kalian yang habis ajat, yang ajatnya untung biar ke depan dulu. Urang sangakeun di natawis laguna dasar jodoh kapihatur. Kalem dulu, kalem. Ya, nggak sabaran pisan. Ya. Ntar ke maju lagi, tenang aja. Ya. Atejo Edan Eling putra Galian. Oh, oh. Ya. Selendang, selendang. Ye. Duh. Hey, hey. La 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 la. Atejo Edan Eling putra Galian, Mak. Di serangan kersana Aedi Primadona putra besi panas. Rumah tangga geus payah salaki. Ya, kami ucapkan selamat jalan buat Bapak Lurah Suparjo Rustam serombongan beserta tim Projo. Semoga selamat di perjalanan sampai ke tempat tujuan. Sekali lagi kami ucapkan selamat jalan buat Bapak Lurah Suparjo Rustam, Balon Kada Sindang Jaya beserta rombongan. Semoga selamat sampai tempat tujuan. Di batang ya mama singa. Anu mana abang Ejo Bapak Yona hai hai dapugu luar biasa. Biasa di luar. Ya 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 ya. Atejo Edan Eling, Mak. Atejo Edan Eling anu bagus. Putra Galian. Atejo putra Galian. Kapayana. Atejo Edan Eling putra Galian. Beri gamelan kawin nyompona. Berahmat Abang Tejo anu matna. Iya beres. Bos sipit aya keneh. Abang Tejo putra Galian anu bagus. Deui kapayana. Arman. Aya Sindang Jaya. Lain-lain awanawi. Apa napul? Apa napul sahabat? Lain-lain. Bagua diri. Bang Bapak Haji Supandi hadir, Mas. Mana pikal? Bang Napik. Salamati. Bapak Atejo gaji gocap Atejo. Abang Tenjo dulu. Gaji gocap di Atejo Edan Eling. Putra kalian yang habis hajat, yang hajatnya berkah. Abang Tenjo putra kalian. Bapak Yono. Atejo Edan Eling. Putra kalian. Supandi gaji gocap. Abang Tenjo putra kalian. Diri saya. Naik mabok janda. Mana Abang Tenjo putra Ya beres pokoknya mah. Aturan kapayun. Bapak Haji Supandi ayah. Abang Tenjo deui. Emutan. Bapak Haji Supandi. Bapak Haji Supandi anu bagus. Emutan. Yang punya. Punya hajatnya pisan. Bapak Haji Ucup Pandi. Nah, Arman Presiden Jaya. Pak Haji. Pak Haji Ucup Pandi. Ayah. Lagu Soskia. Abang dendam putra kayangan mana? Bosipit. Buat buang. Anu mana? Abang tengah jom putra kayangan anu bagus. Bapak Abang Tejo. Lepang. Gaji gocap Abang Tejo. Hati. Ajak tunangan. Naik mabok janda, Neng. Mabok janda. Mabok janda. Aduh cantik. Versi DJ. Abang tanah aja. Putra kalian anu bagus. Sayang. Mabok janda. Ya masih buat abang. Abang Tejo. Tejo. Tejo dan Eli. Buat abang Tejo dan Eli. Putra kalian. Basandi. Ya, hatur nuhun Basandi beberes. Parantos ngiring bingah hatejo, edan eling putra kalian hatur nuhun. Wilujeng sumping wilujeng linggih pun lanceuk keresena Kinoy, Wakil Ketua Putra Besi Panas yang punya wilayah Sindang Jaya diserangan ku keresena Bos Tono, Bos Muda Putra Besi Panas. Ya masih katingali hadir keresena Bos Sipit selaku pemangku hajat penanggung jawab hiburan. Ya, Bapak Nongkin, Mama Nongkin, Bapak Suparmai, ayah serombongan Bapak Haji Supandi selaku pemangku hajat kagiliran daus lagu penghormatan keresena Bos Tono, Bos Muda Putra Besi Panas ngalangkungan dina tawis laguna Karawang Tandang diserangan ku keresena Wakakinoy, Wakil Ketua Putra Besi Panas. Yuk bilih nyangkolong kana waktos kasanggakeun ngalangkungan dina tawis lagu Karawang Tandang kabihatur. Bos Arman, Bos Muda Sindang Jaya, ayang. Oh, bos segala bos, bandar segala bandar. Hei, cing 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 cing. Awak Kinoy sambat mah. Wakil Ketua Putra Besi Panas Sindang Jaya. Susuk maneh leungit atuh dikitukeun. Muruluk. La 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 la. Abah Nongkin. Wow wow wow. Neng noneng nang mana noneng nang neng. Noneng nang noneng nang. Nya eta beres. Karawang. Karawang, Johar, Pasir, Cikampek, Kosambi, menang gelar Kacitarik, Jatisari, Subang, asing. Wow. Abah Nongkin pamangku hajat anu bager. Lo bapak di bahan bangong. Bapak Mandor Jaka ge masih aya, Abang Jaka, Raja Wali. Bapak Mandor Jaka. Salayang Kota Karawang Awak Kinoy menanggal putra asing Akinoy Wakil Ketua Putra Akinoy dari dengan harati Abah mungkin kapayun Disarangan Bos Tono, Bos Muda Putra Besi Panas. Iya beres. Kota Karawang. Hey. Bos Kinoy. Wow wow wow. Wah beres. Menanggal. Arek bawain balik atejo. Yang ngasih. Dua piringkil nepi ka subuh ya. Bapak Mama sebolobet anu dagang. Ndok ieu. Ah beres. Bapak hiji. Wah beak atejo. Tepatna. Hey. Para seniman. Hey. Hey. Seniman sang seniwati. Gorolong gorolong. Hey. Ah beres. Ketian. Rekedak. Hey. Bapak Mama sebolobet sayang deui. Abah noin anu bagus Karawang menang gelang intonasi dengan juang arating Bapak Mama Surya mana sebolobet anu bagus Bapak Mandara Jaka kapayuna Kota Karawang Bapak Mandara Jaka Raja Wali Utara Ayah anu bagus sayang deui Bapak Suparmai sambatna. Bapak Haji Supandi. Bapak Haji Supandi. Bapak Haji Supandi bagus. Saya Seniman Seng Sriwati. Setia. Bapak luar biasa, biasa di Oyo. Wah, cukup 200. Bapak Mandor Jaka saya TI, mana mah TI. Manoharati Kapayuna. Telaga Indah punya gitu. Arlo barengit, arlo barengit. Kota Karawang. Ya, itu gitu. Bapak Mandor Jaka Raja Wali Utara anu mana? Aheru antar KTI. Aheru Kapayuna. Ayah boboy Aheru. Teu seueut wae atuh we mah. Awak kakinoy mah. Nu anu harati akinoy. Wakil Ketua Putra Besi Panas. Anu mana kunoy deui. Saya Rakata. Hei, seniman Seniwati. Salaya. Bapak Yuna. Singkil ya. Bapak Mandor Jaka anu mana? Oh, wow. Wow, wow, wow. Bos Gilang. Kota Karawang. Ayah Ulis Gilang. Ayah Bapak Mama Nasya mana sebelah baik. Mana? Iya. Wow. Haturan kemayon sayang. Ibu Mama Nasya mana sebelah baik sayang. Wow. Salayang. Awas. Bapak Mandor Jaka. Bapak Mandor Jaka sayang. Tetep aja anu dagang ongkos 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 imut aja anu dagang Araraya Ayah Randa Sorosoca Randa Malengit rasa Bos Tono Bos Muda Putra Besi Panas Pentang asmar. Wow. Kopi pahit. Aduh. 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 Ampun bosku. Dakdikduk. Dakdikduk der. Jajantung ratu. Dakdikduk der daya. Baruda. Jeroan dada. Aduh aduh sesah hilang. Singkil saya. Maksudnya hati hati. Terbuat raja manis. Wow. Singkat padat. Lope ahendi. Terboleh. Waika cipta. Anu mana bapak mana raja Raja Wali. Bos Tono. Anu sayang Bos Tono. Bos Muda Putra Besi Panas. Kabagjaan Bos Tono Bos Muda. Awak kaki cuma teh. Coba lali. Salayang. Tapi masih kak. Bos Tono dari anu bagus. Giliran awak kaki noy. Wakil Ketua Putra Besi Panas. Imut anjeng anu lucu. Baju loreng peyem Bandung nasi goreng bawa abang. Beri bodong nambus rasa. Beri perut. Hatek. Pentang asmar. Awak kaki noi, Wakil Ketua Putra Besi Panas. Sidang Jaya. Aduh, aduh. Boros bes. Bos Kinoy anu bagus. Dakdikduk. Jajantung ratu. Bos Kino marubah jeroan datang. Aduh aduh, sesah hilangan. Wow. Basketna, basket nahane ati. Bos Kino ye pemangku hajat anu bager kapayunan. Awaka Kinoi wakil ketua putra Pesipana Sindang Jaya. Apa nak Kinoi deui? Sayang deui. Bapak Mamang Surya Mas bola. Sikil sayang. Wah. Bangsa kulit tepung. Rut ya. Ya. Oh. Wow. Wow. Oh. Ngepen Akinoi anu mana? Akinoi. Akinoi. Wakil Ketua. Putra Besi Panas, Mama. Sindang Jaya. Bos Kino. Bos Kino. Anu bagus. Bos Kino, Bos Kino. Saya udah. Bewira bareng mantap urui dege. PP kampung mau nyari kenal nawaran sini sokayang perambut nasah judulan nana sakerwing emang Subang jangan ke Bandung tanjakan pasir karame. Wah beres. Pemandangan Jakarta Bos Kinoi. Sayang di Sar Bos Tono kapayun Bos anu mana Bos Tono Bos Muda. Saya dibayar guna. Wow. Jadi anaknya jadi Subang Sindang Jaya. Mata padi Rangga. Bos Atong Maksanarti Bos Atong Meka Banda Putra Besi Panas Subang Padi Wow. Kemang Hey Mulai Bos Tono Budiknya cas Bos Tono Sayang aduh Akinoi Kembang Wakil Ketua Putra Besi Panas Bos Jaya Sayang Bos Apa lagi? Bos Muda Putra Besi Panas Besi Padi Keindahan Bos Tono Pacaran Abanangi Putra Besi Panas Bos Tono Bos Muda Putra Besi Panas Aturan pada keluarga Bos Tono sayang Bos Muda Putra Besi Panas Samar samar Abanongin ukur cipta Abanongin pimpinan Basa Betawi Bernyawa Akinoi Wakil Ketua Putra Besi Panas Besi Padi Akinoi Wakil Ketua Putra Besi Panas Samar samar etama Ya ukur cipta Bos Kinoi Besi Padi Bosando sayang deui apa yang Alakadu anu Bos Kinoi sayang deui Bos Kinoi Aheru sayang Bos Aheru atau abdi Aheru sereden kieu rasa kapal Bos Kinoi air hati Bos Atok Jati rasa kabeh rasingo mimiti temu Ajaka. Bos atau bos Kinoy dibayar deui. Pak Mandor Jaka, Bapak Mandor Jaka, Raja Wali Utara deui. Sindang Jaya, Bapak Mandor Jaka, Raja Wali Utara deui anu bagus. Kapayuna Pak Mandor Jaka, aturan kapayun sayang. Ibu Waka, Sindang Jaya, Ibu Waka. Bapak Mandor Jaka, Raja Wali Utara deui. Ajak, Madu, Mandor Jaka. aduh sayang. Cepot, cepot, cepot. Bapak Mandor Jaka, Raja Wali Utara, Bos Kinoy sayang deui. Pak Mandor Jaka, Raja Wali Utara, Sindang Jaya, Pak Mandor Jaka, Raja Wali Utara, Sindang Jaya, Pak Mandor Jaka, Raja Wali Utara, Sindang Jaya, Jemput hiburan. Pak Mandor Jaka, Raja Wali Utara, Sindang Jaya. Cepot, Bapak Mandor Jaka, anu bagus. Cepot, cepot, cepot. Sahayunan Bos atau Bos Kinoy dibayar deui. Bos Kinoy, Bapak Mandor Jaka, Raja Wali Utara, Bos Tona, Bos Muda, Bagi beres Barat, sayang deui. Abos Tono, Abos Muda, Putra Besi Panas, Warung Bos lain. Cipati, Bos Tono, Bos Kinoy. Bos Muda, aduh. Aduh, Awak kaki Noy, Putra Bos Besi Kinoy Panas. deui. Awak kaki Bos Noy, Atau, Putra anu Besi mana. Panas, Bos Cipati, Bapak Mandor Awak Jaka, kaki Noy, Putra Raja Besi Wali Panas. Utara sayang Mana deui. tadi? Awak kaki Noy, Bandar Pati, Putra Besi Panas, Sore Rusnai Ai, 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 ai. Moy Amanang Wanota Aduh bagus. Sibuate Bos Atno Jorok aya aya Wai Aheru, aheru, aheru. Kamar jam Bos ending ending Aheru Aheru Yeah. Dibayar deui Mandor Jaka. Aheru Aheru anu mana Bos Camong. Kotoran Aheru Eh, Dididu sayang Bos Camong, Bos Camong, Bos Muda, Atau Sindang deui Jaya. anu bagus. Ah, Bos Camong, Bos Muda, Sindang Jaya. Bos Kinoy sayang deui. Eh, Amando Bos Jaka, Kinoy. Raja Wali Utara, Susipati, Pacara jangan Amando Mengasih Jaka, Raja Wali Utara, Sindang Jaya. Bos Kinoy Pacar jangan Bapak Mandor Jaka Raja Wali Utara sayang deui. Ade goyang, ade Bapak goyang, Mandor Jaka ade goyang. Bos Anto anu mana Bos Bos Kinoy Tono, Bos Muda, Putra Kotoran Bos Kinoy deui anu mana Kapayunan Akinoy, Wakil Ketua Putra Besi Panas. Karutu Bogo Geuring Bogo Gabogo Raya kami Tadi tu kumaha Hey, hey. Tadi ye kumaha Bos Naik Otto DJ. Haturan Bos Otto deui anu bagus Dibayar deui Naik DJ Bos RRQ. Kinoy Ah, Bos Tono, Bos Tono, Bos Tono. Ah, Bos Muda, Putra Besi Panas. Masih Ade Bos goyang, Kinoy deui anu ade bagus goyang, ade goyang. Hayas Ade goyang. Akinoy, Ade itu. Kawaan Bos Atto anu mana Ampura bosku, bos kampung ini mah. Ledat teh nol Bos kampung, bos muda Sindang Jaya. Bapak Mandor Jaka Yebur Hey, Bapak Mandor Jaka anu mana hey, hey. Kejagannya Mandor Jaka. Bapak Maman Sebelabet anu bagus Dibayar deui Cepot, cepot, cepot. Apa lamun panggih Bapak Mandor Jaksa Raja Wali Utara dibayar. Di bonus DJ buat kaula muda ayo. Bapak Mama bonus DJ. Anu mah apa nama? Bapak Surya Mas saya Ayo buat kaula muda, buat para pemangku hajat yang punya wilayah, buat keluarga besar Saiful Hajat, ayo di bonus. Wahyu. Mama Wahyu mana Mama Wahyu? Membuat jalan keliling kota. Menikmati indah alam ini. Ayo Mama Wahyu. Harus kita kudu hati-hati. Di depan banyak patroli. Kalau ngantuk minggir minum kopi. Untuk keselamatan diri. Tiap sahur. Oke, pemirsa yang berbahagia, dengan berakhirnya lagu tadi maka berakhir pula lah perjumpaan kita di kesempatan malam hari ini dari keluarga besar Nyai Jaipong Dewi Sekar Jaya yang dipimpin langsung Bapak Kidan Sabita. Barangkali banyak kesalahan dan banyak kekurangan dalam menunjukkan acara hiburan kurang berkenan, kurang berkenan di hati Bapak dan Ibu sekalian. Mohon dibukakan pintu maaf yang seluas-luasnya. Mungkin lain kesempatan, lain kita berjumpa kembali. Sebelum undur diri, marilah kita tutup dengan doa. Robbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahirabbil alamin. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Wabil taufiq wal hidayah. Wa minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat beristirahat.